Easter Island hiche twikol hi iti dan a hibanga hi minche a mi jousen agel thupi a, agam agam a kona hiche Easter Island ve dinga hi anisim aniseh a mi asang aja hung kitol jeng ham? Hiche Easter Island ahoina le athupina guh keu hilou a, hiche island sunga kidang tahtah thil um ho jouse hi iti hoiya kona hung kiminvo a, ahilou jongle iti hoiya kona kon ahin sem a, kon ahin koi ham ti ho hi kholgilna nei ho a konin tuni video a hin ana sei utin ana ngaikhom kit ute. Hiche masang chun ka YouTube ma dinga first time nahile lungset tah in subscribe nahin bolpeh inlang, anoiya notification bell chu on in all a nahin koipeh inlang, chutengle video hung ki upload ho aphat phat cha nana mu jing thei ahi. Easter Island kiti hi Pacific Ocean ninglang Chile khopi toh kinai jep ahin, Chile khopi a kona huikong a iche ahile nidan 5 sung alut in ahi. Agom lama hetthei din, hiche Easter Island hi kidang tah ahin, mihem melpu songa kisem statue lentah tah tampi aumin ahi. Hiho jeh ahin min avet nomin agel thupi in ahi. Ahile hibang twipi laiya island neocha ahi, hiche tobang kidang tah thil um ho hi koi mong mong in asem ahidem ti hi mi jouse lungdonna khat chu ahi. Tun kholgilna nei mi ho a konin ipi asei uvem ana veu hite. Athu hi hettheina diuvin achaina chanin na vesoh kei dingin kitem un ahi. 1722 lai phat chun, kum 300 masang lang peh chun Europe explorer Jacob Roggeveen kitipa hi Pacific Ocean chunga akholjin lai ahin, akong in nei chun tosetna ana toh in ahi. Hichea chun kihuhdoh theina din hiche island ahin ana lhungkha in ahi. Hiche island alhun chun agam chu kidang tah ana hin, mihem lim banga kisem statue lentah tah kigol den a akitun a, twipi lam ahin ngatsoh kei a akitun ho chu amun kidang asa lheh jengin ahi. Hiche statue ho chu amu a kon chun Jacob in jong hiche mun chu ahin khol pan tan ahi. Hichea amudoh khat chu ahile, hiche statue ho hi mun khat seh a um ahilouvin, island sunga mun chom chom a tampi aumin ahi. Akitunga um loi, alhu a um loi, tampi tah aumin ahi. Jacob in hiche island agamudoh ni chu Easter Sunday nikho ana hin, hiche jeh a chu hiche island min jong chu Easter Island tia ana kiminsah ahi. Masang laiya chu hiche island ahi mihem tamlou ana cheng uvin, hiche mi ho chun hiche island chu Rapa Nui tin ana minvo uvin ahi. Hiche mi ho jong chun island a um statue lentah tah ho chu kon ana sem ham, iti ana umdoh ham ti ahepouvin ahi. Explorer Jacob in ahin mudoh nikho apat tuni geijin kholgilna nei mi ho ahin scientist tampi in aniseh in hiche Easter Island hi ahin khol jing nalai un ahi. Mun chom chom le gam chom chom a konin hiche kidang tah island ve din anisim aniseh in mihem ahung kitol jing uvin ahi. Easter Island hi Pacific Ocean laiya island dang ho toh kinai behseh louva achanga ga umdoh chom khat ahi. Easter Island in akinaipi Pitcairn Island kiti khat aumin, amani kikah chu kilometer 2075 a gamla ahi. Alangkhat lama island chom khat akinaipi khat Mangareva Island kiti khat aum kit in, hiche toh chun akah hon chu kilometer 2600 in akigamlhat kit in ahi. Chile khopi le Easter Island hi kilometer 3512 a kigamlat ahi. Tuni chana Easter Island che ding ho hi huikong bou a che jiu hi nalai ahi. Chile khopi a kon Easter Island hi huikong a akijot le nidan 5 sung akijot in ahi. Hiche Easter Island a um statue ho jouse hi agom a 1000 val um din tahsan ahi. Hiche island a um statue ho hi Moai tin akihe in ahi. Hiche statue ho hi mitvet din mihem mel toh kilou jongle ipi mel put a kisem ahidem ti chentah a hetthei ahi naipon ahi. Miching hon asei dan un hiche statue ho hi 13th century laiya kisem hidin atahsan un ahi. Kum 700 masanga ana kisem hita dinga tahsan ahi. Hiche island a statue um ho hin twipi lam amai angat un, bang chu amai kah seh seh doh a kitung aumin ahi. 2012 chun kholgilna nei mi phabep in hiche statue ho chu kholdoh ding ana go uvin ahile, alu seh seh doh a um ho chu atahsa leinoi a thuhtah a kivui ahi amudoh un ahi. Easter Island a um statue ho lah a asangpen chu feet 33 apha jouvin, passenger bus khat toh kibang dia tahsan ahi. Agih dan ahile, sel 19000 agih jouvin ahi. Hibanga gih statue ho hi kipatdoh a putmala a gahsuh ling maimai na dia jong mihem aja aja lut ngai ding ahi. Scientist hon banneichan kholgilna anei be jing un, mun khat a chun statue akisem jou lou lai khat jong amudoh un ahi. Amahon calculate abol dan un, Hiche statue akisem jou nailou chu hung kisem jou henlang hile feet 70 vel sang hidin atahsan un ahi. Chule agih dan chu ton 300 hidin atahsan un ahi. Hibang lenthei le gihthei statue ho hi island sung mun chom chom a pohle a tunle ding kiti chu mihem a dinga thil hitheilou beh khat chu ahi. Hijeh a chu mihem atamjon atahsan chu ahile planet chom a kon hung alien hon asem u atun u hidin atahsan un ahi. Ahinlah vannoiya chihna nei phabep in hiche alien theory hi apom pouvin ahi. Ajeh chu scientist chule archaeologist hon asemdoh thei diu thil tampi amudoh un ahi. Amaho ginchat dol in hiche statue ho hi hiche island a volcano aso a kon kisemdoh hinte tin atahsan un ahi. Tichu hiche statue ho hi ama chama um hidin jong agingmo un, masang lai a ana cheng mi hon ana sem u hidin jong agingmo uvin ahi. Mihem sem ahi ti hetthei din hiche statue song ho toh kibang song um ho chu song dang mama a akhet uva statue tobang chu sem ding agong uvin ahile, amit seh seh semna in jong ni thum alut in ahi. Chihgilna nei hon atahsan dan in hiche tobang statue ho hi mihem khut a sem ding hile mihem 12 in apat a pat a ajo chan a asem diu hile khat sem jouna dinga jong kum khat val lut ding ahi ti atahsan un ahi. Scientist ho lungdonna khat chu ahile statue abang chu volcano umna lou langkai iti um kit thei hi ham ti hi ahi. Statue khat seh seh gih dan hi saipi 14 gih dan toh kibang ahi. Tukhang a machine thupi tahtah mang in chonle ding, dople ding kiti jongle thil baivang hilou ding ahi. Hiche ho hetdohna din chihgilna nei hon island sunga statue alhu a um ho jong kholgilna anei un ahi. Hiche a kibang thil khat amudoh thei ho chu island mun cham lai a lhu ho chu akhup langa amaitol angat in alhun. Aken lai a ho chu athal lama amai van lam nga in alhu un ahi. Hiche ho a kon atahsan u chu ahile statue ho hi akitol le a hi din puma kipule a kidom le hidin atahsan un ahi. Hiche a chu alhuhsah uva, chua chu se hidin atahsan un ahi. Hiche lai mi ho chun khava akhi uva, ol ol a akhin le le u hite din atahsan un ahi. Hiche theory chu proof na dingin cement a kisem statue khat hiti chun asai thum a khauvin akhin un, ol ol in akai un akitolsah thei un ahi. Hiche a kon chun masang lai mi hon jong hitia chu ana bol u hite ding ahi ti atahsan un ahi. Ahinlah scientist le archaeologist tampi alungdon nau chu ipi ding pentah a, ipi jeh a hiche lai mun a hi hiche statue ho hi koi mong mong in ana sem ahidem? Chule akisem jou nailou statue tampi jong sem jou lou a adalhah jeng u ahidem ti hi ahi. Kholgilna nei hon khat a kon kimudoh chu ahile, phat khat lai a chu Easter Island a hi mihem 60,500 vel ana cheng un. Amaho chu kum 300 lai peh a ana um Polynesian mi ho ahiuve. Hiche phat lai a chu tua imu tobang u island hi ana hipon, gammang lentah ana um in, agam a chun palm thing tampi tah ana keh in ahi. Ahile hiche mi ho chun ipi dinga hitobang gam hi ana dalhah u ahidem ti hi ahi. Mi ho chun lou bolna dinga thingphung ho jouse hi aban ban a ana phuhlhuh u hidin ginmo ahi. Hitia chu thingphung aban ban a ahin phuhlhuh jeh uva, hiche island ecosystem ahin suhset a, amun a cheng ho neh le chah lampang ahin suhkhah tah jeh a, neh ding don ding ahahsat tah jeh a, ana thi gam uva, ahing chengsen jong ahin dalhah u hidin jong atahsan un ahi. Hiche island mun a hin mihem gu le chang tampi jong amudoh un ahi. Phat che dungjuia hiche island a hi mihem population jong kem deu deu a, ahingdoh cheng chun hiche island chu ahin dalhah uva, mun chom a cheng u hita din atahsan un ahi. Hijeh chun tunin Easter Island a kidang tah statue um ho ve din mihem anisim anisih in ahung jing un, leiset chung pumpi a mihem asanga sim in hiche Easter Island ve dingin ahung kitol jing un. Hiche Easter Island hi leiset chunga mun kidang ho lah a khat in jong asuhdoh tan ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video chu hoi nasah le share ana bol u hitin, akit teng jongle hiche sanga hoi jo jo video tamtah hin sem kit theina diuvin nahin support jing un ti chu kahin temna ahi. Nabonchauvin umnom un lang, mangpha.